Rohingya social media group or membaran, hozrot ókkol, murubbi ekram ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, aziya 12 tarík August 2024. Te mor báiyain, beci zoruri, important, kiyá Allah Taalaye sailé endilla fare de. So, aziya Mongdur uggwá cúnar duainna mochúr, tóile híba Allah Taalaye híbare zolilot hoçé gorédde, onora só. Bangladecór mazé híbare, híbar doulot loiyóre, beri mariyóre añçadde onora dehór. Tóile mor báiyain, iín kiyólla zolilot ódde, zolilot goráiye de Allaye, kiyá hókkor sát no de de tálla, hókkor sát dito Allaye honódino endilla zolilot mare híbare no goráito. Onora hoi faro Mongdur uggwá cúnar duainna Anuar buli hoilé mochúr. Te tálla aíba cúiye zar. Te onora iín saiyóre fura Rohingya koumottú ki hoó, ebirit hásil goron sá, Rohingya fuicá ala, doulot bon ala, onora beggúnottú ebirit hásil goron sá. Aziya onora doulot zodi oro mujahidinolla buli oro hóssa goittá, aijja tuáñrar fore e zoliyot iín no óito, no uiththó yó. Kiyá onora aziya onora doulotore sibi dóri táki oro aziya oinno decót mare zaiyóre onorare beri mariyóre fulic tánat mare tula no foitto, onorare duniyar muntu cú gora no foitto. Onora ki goijjó, ki no goró de, Allar hañsé onora toba goríyóre, onora aijjó dá firi aiyó, ó mor Rohingya doulot bon ókkol, Rohingya fuicá ala ókkol, ziín onora gumra ói táikko, e Mog Bormaye basaibó hoi hoiyóre onora ziín hodún ki hoó, kiyal loiyóre accíla onora, tóile onora só ebirit hásil goró, onora ekzonottú zenná uggwá cúnar duainna Anuar buli hoó, híbar hálot aziya Bangladecór fore ki hálot, aijja híbar doulot hoçé, aijja híbar doulot hoçé giyé goi. Onora ziín aijjó fonto, onora ziín doulot bon Rohingya ókkol asó, aijjó firi ai faro ó báiyain. Onorattú firi aite Allar hañsé toba goríyóre onora sóiyi mumin boniyóre zenná uggwá sóiyi hás Rohingyar fore uggwá jihadi fathi asé de onora hoiyé faro, onora híbar uzu suk tuli no só, aziya onora híyanor fore onorattú e zoliyottin uça foredde. Aziya tarare zodi sát dita, aziya tuáñrattú decóttu yó lora no foitto, góttu yó lora no foitto, onora sát no zonor zoriya Allah Taalaye hoódde tuáñrare hone hon zagat mare zoliyote goríyum de, iín Allah bade honike hoi no fare mor báiyain. Onora ebirit hásil goríbolla buliyóre e video gún onora saiba, só, tóile beci zorurot ebirit hásil goríbolla. Onora aijjó rasta asé, firi aiyó, ó Rohingya doulot bon ókkol, fuicá ala ókkol, onora zodi firi no aiyó de, onorar fore yó endilla hálot óibo. Kiyá aziya onorar doulot zodi basaito mone hoódde óile onorattú hókkor jamatore dóri táa foribó, hókkor jamate tuáñrare e doulot, tuáñrar doulot basai faribó de mor báiyain. Tuáñra mone mone goijjó de hókkor jamate tuáñrar doulot há felaibó, no báiyain. Hítara Allar rastat mare laimmé de, Allar oli ókkol hítara, Allar laburiyóre jihadot mare laimmé de, fura Rohingya koumor bodola loibolla. Allare fore ki hoó, meherban óiyore, Rohingya mozlum koumor meherban óiyore Allaye hókume tarare kobul goijjé de. Aziya noóile Arkanor zobinot mare 8 bosór fán thikiyóre tái no faitto. Tarar bútore zodi oro honó ekkán sadaron zodi oro ki hoó, kessú hélal tákito, tóile tara Arkanor zobinot mare thiki tái no faitto. Onora só, aziya 20, 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór ógiye óide, bura tonzim ókkol ze bura foijjé de, híinor hálot, híinor fuzaindor hálot, onora fúnot dec bidecót duniya agagura bafunor bodnami hondila, ar hítarar zoliyot hondila, hítarar dhangai sur, bodmais, Rohingya koumore sui sui hoiya, Rohingya koumor marat mari kofon hári ókkol boinne de onora dekór. Hétolla hoidde bor báiyain, aijjó fonto onora buzonot zodi no aiyédde óile onora yián saiyóre, video iín saiyóre onora ebrot hásil goriba buliyóre ummid gorir. Tóile rakí báiyain, añár nam Nur Alom, añí Saudi Arab Mokka táki, Arkan address óilde añí Mongdur. Incállah eddur óile onora buzi faijjó buli mone gorir, añár forisoy faijjó buli mone gorir. Rohingya social media group or member an, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Toi mor báiyain, yiántu aró kessú hotá onorare báñgir hoó no zaiya, kiyá bout báiyain de Bangla no buziba hísafe. Cúna óilde 29 kezi 150 gram. Hotá no buzó, 29 kezi, yani 39 kezi 150 gram cúna, iínor dam óilde 28 kuthi 75 lak, 28 kuthi 75 lak iín Bangladece dóri felaiyé diya. Tóile só mor báiyain, Allah taalaye endila fare de. Tóile duniyar muúntu aziya eén hodún izzoitta manúic, tará cúnar duainna Bormar Arkanor Mongdur. Tóile hítara hókkor sát no zonor zoriya Allah taalaye e zoliyot aziya beri mariyóre taráre fulic tánat mari ligiyé, ikká ikká añçar kuúçot tulibo só, aziya nizor doulot loiyóre zilloti Allah taalaye endila gorí fare de, kiyá hókkor sát no de de hétolla mor báiyain, añáttu yián hoitó mone hoór, duniyat mari ibrit hásil óibolla buli duniyar muúntu yián báciyóre uiththé de, Allah taalaye sailé e endila fare diya. Kiyá aziya tará hókkor báiyaindor sát dito buli, hókkor báiyaindor fúañre táito buli tarár doulot lussán noóito, tarár doulot honódino añárar hókkor báiyainde hái no felaito. Tóile onora só, iín ekkán duniyar mari itihas aziya táki zaiboi de héen ekkán mamala ya. Toi híanolla hoóidde, ó mor Rohingya doulotmon fucál ókkol, onora aijjó fonto onora sóiyi rasta mara aijjó goi, onora sóiyi rasta dóro, sóiyi honnúa de, na sóiyi honnúa de, onora forók gorí faribá. Allaye onoráre dekára. Toi incáallah onora báiyainde buzí faijjó buli óre mone gorír. Rakí, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.